El a nase tres di desèmber diesnuebe seis sinku. E ta kompositor, areglista, tremendo músiko dominando vários instrumènt. Awe nochi nos ta bai papia ku Tico Wanga. Nos ta bai ku Jisi. Keda ku nos den Dale Clave. Ey chikí, bo por yuda mi ku un kos aki pasobra mi ta mira kiko tin por ta aki den nan. Bo por yuda mi kiko tin para aki nan ami? Mai mi brother, kuantu bia mi bisa bo no, bo tin un wak un bril no mi brother. Ah bo, awor sin yega tempo todo ruman. Si es bo tin un wak un bril, awor si ki dia bo ta siña homber di Dios? Wak den bo kara aki. My Eye Optical, ban tira un bista. My Eye Optical, antes Optica Antiana, ta midi wowo, midi presion di wowo, constata catarata, drecha tur tipo di bril, ta traha cu ZVK, rebaho pa AFBW y ACU. My Eye Optical, telefon shete uno shete, ochenta i ocho diesinku y shete nuebe sinku, ochenta i ocho diesinku. Pa bo mira bon manera mai. Na My Eye Optical, aynan bo mester ta. Magic Grill, Sinti e diferencia cerca nos. Grill al carbon, cu e miyon grill aki na Boneiru. Un lugar familiar cerca nos bo por come y disfruta den famia. Nos tin area priva pa fiesta disponibel. Habri di djarason pa djadumingu for di cuator djatardi. Y tambe cu nos Kids Corner cu bouncer y pool. Tur esaki na Magic Grill na Tera Kora. Magic Grill, shete ocho sinku, nobenta i ocho, sero dos. Sinti e diferensha! Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadi Klaber. Tur djadumingu anochi, mitá di dies ku ripitishon, djaweps dies pa nuebe, sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental, emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV unda ku bo ta. Hello hello bonochi televidentes bon bini den otro Dale Clave awenochi tur djadomingo nos tei pa trece bo nos artista boneriano cu nos ta. papia kuné den e programa aki pa bo konosé tambe a fondo ken e ta i kon el a kuminsá. Awe nochi nos tin un entrevista hopi interesante pasobra ku ta un músiko ku un trayektoria bastante largu ku ta bezig, tabata bezig basta aña. E tin hopi hopi di konta nos ku ta Tico Wanga. Nos ta bon wak si nos ta alkansá awe òf si no nos tin ku bai un di dos un di dos tanda ku e entrevista aki. Nos ta ban chèke. Bon, Tico, bon nochi. Danki pa a aseptá nos invitashon. Danki pa bo tempu un ratu pa nos por kòmbersá, pa nos sa di bo trayektoria largísimo nos sa. Hopi largu. Hopi largu. Giovanni, danki, danki pa e invitashon. Ta un plaser pa por ta den bo programa awe nochi. Sí. Laga nos kuminsá mesora, Tico, pasobra semper nos ta bisa nos ta kuminsá from scratch. Den bo henter bo karera. Nos kuminsá. Ken ta Tico Wanga? Unda bo a kuminsá? Kon bo a kuminsá? Konta nos. Bon, Tico Wanga a a nase na Aruba. Nase na Aruba. Despues di esei, ya, fei fei hopi chikitu bai biba Kòrsou, ke mi a lanta na Kòrsou eigentlik. Eigentlik, lamentablemente mi no mi no konosé Aruba pasobra den edat ku mi a bai ta ègt baby mi a bai. A bai biba Kòrsou. Anto m'a lanta na Kòrsou. Sin pa nos di switch bai e parti di músika. Mi ta kòrda ku ocho o nuebe aña di edat nos tabata bin semper mi ku mi ruman dor ku mi tata ta boneriano, mi tin mi tin e parti boneriano ei tambe. Nos tabata bin Boneiru pa pasa vakansi. Nos tabata keda na kas di Mi mi primonan, Bano Puriey, Ibi Puriey, ku Sherwin Puriey. Anto na kas nan tabata tin un, e tempu un òrgel. Tempu ei nos ta tin piano fásil, un òrgel tabata tin. Anto bo sa, mi ta kere abo tambe komo músiko sa, e kos ei ta den bo. Ora ku bo mir'é, por ta bo bo tok'é, pero bo ta imaginando bo tokando. Sigur, sigur. Dus, i mi primonan ta, bo sa, nan ta mustra bo. Nan ta mustra bo sierto kosnan. E interes a kuminsá lanta pa, ey, mi, mi, mi ke toka un instrument. Mi ta kòrda, na Kòrsou mi tabata biba den e bario di, di Baimakola. Einan, dor ku mi tata tabata polis, nos tabata biba den, den bario di, di, di polis. Anto, mi primu, Sidney Molina, mihó konosí komo Hariña, ke en pas deskanse, tabata, manera bo sa, ta toka kuarta. Arin sa bin bishita nos den bario, anto di mes e ta toka kuarta, anto Arin ta toka kuarta, e sa ku e fama ku kos aki pasobra e ta toka kuarta, nos ta bati riba bleki pero e ta e instrument di mas mas importante, bo comprende? Dus tiki tiki pero sigur e interes a lanta, anto mi ta kòrda mi tata a bai Venezuela, anto mi a bis'é bin ku un kuarta pa mi, mi ta den mi Den mi nuebe, dies aña di edat. Anto el a trese un kuarto pa mi. Anto un amigu di den bario, Edgar IJzer, broertje, ku ta toka kuarta tremendo e tempu ei, a kuminsá mustra mi un par di kos riba kuarta. Anto, naturalmente, ku Harin a bishitando nos komo akto primu den bario, etsetera, nos, nos, e, mi ta siña kos serka broertje. Anto bai brom'é ku ey, siña, m'a siña un rey aki, m'a siña tal. I tiki tiki nos a sigui bai, nos a sigui bai, anto bo ta, bo ta, dor dje interes, dor dje feeling musical ku bo tin, bo ta, bo ta sigui desaroyá i buska informashon. Di mes di kuarta e tempu ei ta, un ta tin internet, ta saka kopia di buki ku ku ta bin fi Venezuela etcetera ki akòrdnan riba dje, anto bo ta bo ta keda siña, bo ta keda siña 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 te un dia ku mi ta kere diesun diesdos aña di edat un mi ruman tabata toka kaba na e momentu ei, mi ruman tabata toka tempu tambe òrgel den un kor di misa, anto el a bisa nan ey mi ruman chikí por toka por toka kuarta. E tabata un kor ku yama Kor Cristalitas, bou di direkshon di señor Eric Petrona, tambe en pas deskanse. Anto einan mi a bai, mi a sera konosí ku ku un kabayero ku yama Anthony Schultz. Anthony ta tremendo riba kuarta. I einan tokando huntu kuné, ora ku bo ta tokando un piesa laga nos bisa trankil den tres akort, Anthony a siña mi ku no, bo por riba kuarta bo ta varia, kore hasi diferente kos. I mi tin ku bisa ku m'a bira tremendo riba e kuarta. Ke men di, bo sa, bo ta keda desaroyá, anto e kor mes tabata bira, na final di aña ta bira un aginaldo. Ok. Dus ora e bira aginaldo, Interesante, interesante. bo tin ku, bo tin ku toka un tiki mas, un tiki mas No, rabiá, aginaldo laga tin nos mas pone kos, así, aginaldo tin mas korektamente, kos, hopi, sí. hopi, hopi akort. Sigur. I nos sigui desaroyá i mi ta masha agradesido na na Anthony Schultz ku ku einan e base a kuminsá di kuminsá desaroyá. Dor atrobe di e interes musikal, mi ta tin un bon amigu den e kor ku yama Etchie Schotborg, Edward Schotborg, ku tabata toka bas, pero Etchie tabata tokando e bas, e ta e ta toka bas links, pero kon links, no un bas links, e ta bòlta kab'é abou. Dus ora mi ta tin mi interes pa mi siña, mi ta bis'é, bo sa Etchie, mustra un par di kos, pero e tabata, dor ku e bas ta di bòlta kabes abou, ku e snaar mas diki ta abou, Ah, Sa ku ta e kobra ta si. toke E ta kontrali. toke kontrali. E ta bòlt, bo tin basi ku ta normal ku e esnan mas diki ariba bai bira fini abou, links. Pero Etchi tabata bòlt e bas destiná pa un hende rèks toke, tabata bòlt e ku e ora i na e momentu ei e snar mas diki ta bin te abou riba e riba e garganta. Dus eigenlijk Etchi no tabata yuda mi paso mi tin ku wak tur kos kontrali, bo komprende? Segun mi tin un hende tambe aki nan ta hasi kos, no? E kai Tin kisa Molina un mucha segun ku mi. ta toka kitara i koriente si mi no tin era. E ta bòlta kabes abou, si mi no tin era. Segun mi kai Molina tambe ta toka e kos di bòltu. Molina su fam ta. E ta toka e kos di bòltu. Korekto. E ta toke. Contrario, que me, e Correcto. basta gewoon normal, pero Sí, e ta gewoon ta bolte. bolte, correctamente. Pero n'e momento ei, Sherwin Puriey, cu ta mi primo tambe, tabata forma parti di e banda Tempo Explosivos, Los Explosivos. Los Explosivos e tempo ei tabata tin Ryan Rog riba piano, Randall Rock riba conga, mi primo Sherwin Purier riba riba keyboards. Bo ta papia di decada ochenta caba? Nos ta papiando di, si, decada ochenta. Decada ochenta. André Valentin den front, Jerry Hoyer den front. Anto mi tabata bay wak nan training nan. Trobe interes musical. Se tempo ey mucha yong Ta den banda bo ke toka, bo ke toka den banda, anto mi no por a toka kuarta den un banda. Yes. Bo mane? Dus mi tabata bai wak e wak nan toka, anto un dia, of wak nan train, anto un dia mi ta mira Sherwin a mishi ku e bas. Mi mane, ey, bo bo por toka bas? Si, mi por hasi un par di kos. Mi mane, bo mustra mi un par di kos no. Atrobe, dor ku mi tata tabata bai Venezuela hopi, el a bai Venezuela atrobe, mi a pidié bin ku un kitara seis pa mi. Pasobra Sherwin a bisa mi, ey, e kitara seis, E kuater snarnan mas ariba dje kitara seis ta mesun kos ku bas. Ke men di si bo tin, bo no mester kumpra un bas, kumpra un kitara seis. Na e momentu ei, ora mi tata trese pa mi, shor mi a kuminsa siña mi toka bas riba e kitara Riba e seis. kitara, ja. Dor dje feeling, bo ta komprondé kiko ta e idea di toka un bas. Oké, sa. Mi a kuminsa siña tiki tiki, dus e ora ei, na e momentu ei, mi ta, mi ta, mi ta tokando kuarta, pero M'a kuminsá mishi ku bas tambe. Entretanto mi ruman ku tabata toka òrgel tambe ta siña sigui desaroyá, mi ruman a kuminsá toka piano e ora ei. Asina nos a sigui bai tiki tiki bo ta bo ta sigui desaroyá i e tokamentu di kuarta tabata bayendo hopi bon pasobra awor un ta ariña so ta toka den bario mas, ami tambe por a pone. Competencia, bo como que men, nos ta comparti e fama un tiki. Y toca Aguinaldo da. Sí, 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 correctamente. Pasobra esei sí Aria no tabata, Yes, Aria no, tabata bisa, no sa. crioyo. Crioyo cu su conan, Correctamente, sí. correctamente. Dus, poco a poco pero sigur e cos a sigui. Door cu mi ruman tabata toca piano, cu orgel, cu cosnan ahí, ora mi mir'é, so e tabata fia e orgel di. Bo ruman, con yama bo ruman? Mi ruman yama Juni Wanga. Johnny Wang. E el a yigi toka na Kòrsou ku bandanan, esei mi ta splika despues. El a toka ku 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 Smile, el a yega toka toka asta den ku ku Doble R. Dus n'e momentu ei Juni ta mishi ku òrgel den kas, anto ami ta toka bas pero interes atrobe pa. Ei, mi ke siña mas instrumènt. Mi tabata wak e ta hasi, Sherwin ta bin na kas, mustra mi un par di kos. Anto bo bo ta ora bo komprondé e struktura di músika, komprondé e struktura di akort etsetera, bo mes tin ka bo konan den otro. Sigur. Dor ku mi ta tin e oido kaba ku kuarta, tabata mas fásil pa mi tambe pa mi pa mi Na hulandes nan ta bisa vertaal. Pa mi, pa mi e konosementu di kuarta di akort, pa mi bai riba un piano, simplemente mi ta tin ku komprondé, ey, si riba kuarta e ta asina aki, ey riba e ta tal i tal manera. Sí, ya bo tin konosementu di e zonido nan kaba. Korektamente. Dus e ora ei, asina bo no ta sigui ku sigui, sigui ku sigui. Despues mi a pasa, bo sa wanneer bo ta hunga Little League, Cristalitas tabata Little League, tabata tin un kor un tiki di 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 muchanan mas grandi ku yama The Diamonds, anto mi bai pasa pa mi bai toka den The Diamonds e ora ei, toka mesun kuarta. Di e kor Diamonds a lanta e idea, ey rumannan dikon nos no ta ban lanta un banda? Ata nos tin instrumentonan di kor, ban lanta un banda. Nos a lanta un banda ku yama Diamond Special. E tempu ei tur kos ta Diamond Special, Jolly Special, ku kos ta. Mondongo Special. Sí, Mondongo Special. Tur kos ta special su tras. Sí, sí. Anto e ora ei nos a nos a lanta e banda, nos a kuminsá toka fiesta, toka fiesta di kas, etsetera. Yòn, no? Kuantu, kuantu, Sí, nos, mi ta kuantu aña papiando ei? di, mi ta papiando e ora ei di dieskuater, diesinku aña, mi tabata tokando fiesta kaba. Mi Back sa. to the eighties. Tata ta baha bo na fiesta mester bin busca bo bek pasobra ta mucha skol botando. Sí, sí. Comandé dus einan mi ta tocando den banda caba na e fiesta di casa mi tabata hopi en eh. Correcto. Sí. Bo ta haña bo cu un cas cu tin un patio grandi patras bo ta bo ta bay toca fiesta di cas. Nos ta toca hopi bia mano mano cu Jolly Special. Anto bo sa ora bo Ki wak. ritmo tabata domina tempo y tico? Bo sa, nos ta toka salsa, nos tabata toka mane salsa antiyana, un esa tempi Makai ku kon aki, salsa antiyana, ratu ratu los un tumba, e tempi tabata hopi en tambe, mi sa ku bo ta kòrda, tabata sera fiesta ku tambú, sea un mester di un tambú pa bo sera fiesta kuné, awor nan ta sera, korektamente, korekto, dus i e banda, e banda Diamond Special, Hector Samson, ku awe ta maestro di músika, trombonista tremendo. Hector e tempu ei tabata toka timbal den banda. Asina mi a konosé Hector. E tabata toka timbal den banda. Nos tabata traina Hector na su kas den Dominguito. Siguiendo asina, bo ta sigui desaroyá e ora ei despues di esei mi a ègt disidí e ora ei ku no awo a bira tempu pa nos legumai e e e e e e tenglanan e e e e kisnan un ratu anto pa mas switch pa mi bai riba e bas mes ku te awe por sierto ta mi ta mi instrument preferí dikon mi ta gusta e instrument ku ta ku ta karga e músika Sí, sí, korekto. Dus e ora ei mi a bai kuminsá toka bas anto mi ta kòrda e tempu ei ora ku mi a kuminsá move ku e bas Lindo Casper tabata tin un gaita ku mi no ta kòrda e nòmber awor aki, pero el a tende di mi, el a aserká mi puntra mi, ey, mi mester di un bajista, nos ta bai toka. Esei tabata eigentlik mi promé grupo ku mi a toka bas den dje. Siguiendo asina, Despues dje esei mi a bai forma parti di un banda. Pero bo laga e cuarto pare ora y bo ora cu bo cuminsa cu bas. Si, si, si. Lamentablemente di con bo bo sa coe coe ta cu cu dado momento ba ba namora di e bas. No, pero bo sa e bas ta mas interesante cu e cuarta. Bo manera si ta toca un instrument di banda, cuarta bo toca den banda. Si, corecto, corecto. En todo caso, despues dje esei Yu di Boy Dap a lanta un banda ke mende awo ke nos ta nos ta basta leu si nos ta yegando den aña 85 86 nei. Yu di Boy Dap a lanta un banda Oko Oko ku ta kompositor si Oko a lanta un banda ku el a yama Oko anto den e banda ami ta toka ami tabata toka bas mi ruman tabata toka piano. Wewe tabata toka, Wewe tabata kanta koro, Ellison Cornelia mi ta kòrda ku su tata tabata trompetista den e banda. I ku e banda ei mi ta tin e honor e tempu ei di kompañá Tata di Tumba Boy Dap den un festival di tumba. Ki aña esei ta Esei tabata? tabata. 1980, 1987, nos a toka ku Boy Dap den Festival di Tumba. Bo a akompañá kua, bo ta kòrda e tumba? E tumba tabata yama Historia ta ripití. Historia ta ripití. Sí, Historia ta ripití. Ok, ok. E dia ei mi a siña kiko ta ensayá di forma hopi profeshonal. Di mes, Boy tata di tumba e tempu ei ku un bastante ganá Sí, kaba, ke bastante nomber ke tumba, tin i ta, sí, korektamente, no ta, korekto. ta si wega. Por sierto, pa mi bai un un tiki bèk, 1985, esaki ta un un parti un tiki un tiki kómiko, m'a toka, pasobra awor ki kada biaha nan ta yama mi, m'a toka ku un banda ku yama Surprise Band, anto nos a toka e tumba Bati Kampana. Bam, bam, bati kampana, bam, baram. Tome, Leo Martis a kant'é, e tembe Wewe tambe a kanta koro. Korekto, si, si. Wewe tambe a kanta koro. Anto e tumba ei, ora ku nos a bai train'é, bo sa, bo ta tende tumba, bo ta bisa, Man, bati kampana, bati kampana. No ku bo ta balota e tumba, pero bo ta bo ta puntra bo mesmo, bon, e tumba aki ta bai dal? Giovanni, Na momento cu e meneer ke presenta e tumba ei no, ora locual cu mi a mira e publico a haci mi di, mi di no, mi mi no a verwacht esaki. E e tempo ei mi a bay toca piano. Ah, ok. Cu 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 Surprise Band mi a toca piano. Ok. Ora bo mira e videonan ta ei tambe, mi tin cu wak cu mi pon e e e video ei. Si. Pero bo ta bo ta mira mi den background tocando piano e dia ei. Dus biniendo bek, 87 ta cu Oko. Despues di esei mi a pasa di forma parti di Big Smile tambe huntu ku mi ruman atrobe huntu ku pero den Big Smile si den Big Smile atrobe mi a bai toka keyboard ke men di bo sa mi tabata gusta e koi oke awoki den banda aki mi a toka piano den banda aki mi a toka bas den esaki mi a bai toka keyboard. Festival di tumba tico na Kòrsou semper tabata un kos grandi. Hopi grandi. Ora bo subi stage brother. Si, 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 si. Kere mi. Un kos serio. Si, ta un kos hopi serio. Anto, anto mi ta kòrda e tempu ei, mi promé eksperensia, ta manera bo ta bisa ora bo subi Ora bo habri wowo mira henter e publico y bo ta pia ta cuminsa tembla. Pia ta cuminsa tembla. Ma, ma, correctamente, bo a pasa den dje pa ribia. Y vooral tocando piano, conteo ta sali, bo ke tin sigur cu man ta pone caminda corecto cu bo ta bay sali bon. Ultimo ora bo ta bira puntra nervioso. Rumannan koe koki ta sali atrobe ke men di ta tipiko na asina pero bo sa eenmaal e koe. Tuko ta mane vei gewoon tipo. E korekto. Pero eenmaal mane bo sa den tumba, eenmaal bo pasa e entro ei, e koe mara bai abou, einan bo ta sinti e dulsura dje tumba bai. Mi ta kere te ainda, mi ta kere te ainda. Despues dje entro ei, e estribillo bai abou, ta ta algu tremendo. Si, sigur, sigur. En todo kaso, despues dje esei Big Smile. Despues Big Smile m'a bai forma parti un par di luna di Frank and Friends, e banda di Frank Curiel. A bai toka piano einan. Tempu e Fakir Paulina tabata tokando piano. Kantantenan Titriti Stefania, Zeyo Daflar, Jersey Senia. Ah, tempu di, tempu di taxinan aki? Taxi, tempu di taxi, korektamente. Korekto. Anto m'a bai toka un par di luna, pero mi no por a keda den banda pasobra mi ta tin ku sali pa mi bai drenta skol di polis. I pa mi no perhudiká e banda dor ku e tempu ei pa bo ora bo ta den skol di polis bo tin un bida di internat. Ke men di bo no ta bo no bo wikènt por ehèmpel tin bia bo tin ku keda paden bo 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 ta biba den e internat. Ke men mi tabata biba eigentlik na Kòrsou pero durante mi opleiding di polis Nos tabata biba den internat. Di mes si bo ta biba den internat, bo no por ensayá. Dus esei a sido un tiki moeilijk, mi a bisa no, mi tin ku, mi tin ku wanta ku asuntu di banda un ratu. E ora na momentu ku mi a, mi tabata den opleiding trouwens, otro kos atrobe, otro lokura musikal di mi mi ta yam'é, mi a kuminsá ku Tabata tin un policia harmoni cu Ramiro Escobar, cu ta conoci aki na Boneiru. Anto Ramiro di cu mi, ey, m'a tende bo ta musico, bon bon ke toca un blaas instrument? Blaas instrument, si si mi pensa nunca riba dje. Nunca bo pensa esei. Di ku mi basa kiko? Di mesun harmonia, di yen trompet, di ku mi trompet aki, wak bo por hasi kuné? Wak bo por saka un zonido fei dje? Bai na mi kamber na internat supla den koi niun zonido no ta sali. No ta fácil diko. No, no ta fácil. Despues di esei mi ta kòrda mi a bai na Rafi Rodriguez, mi bon amigu na Kòrsou, anto mi a kumpra un trompet einan. Of mi mayornan a kumpra un trompet pa mi. Anto mi a kuminsá siña e tèknik di supla trompet. E kos a kuminsá bai bon, el a kuminsá bai bon, pero mi ta kere mi tabata usando un téknika robes ku mi tabata mi tabata skeur mi lep hopi. Pero mi tabata gusta instrument, pero ya, mi e no tabata bai ku mi pasobra kada bes mi tabata kòrta mi lep. I Mi ta tin miedu pa mi no haña e lokual ku diferente trompetista tin, e mancha manera koló blanku ei na nan. Anto a yega un kaminda ku m'a pone trompèt para. Despues di esei m'a kaba skol di polis, m'a bira polis, m'a keda un aña na Kòrsou i despues di esei m'a bin Boneiru. Bin Boneiru. Ora mi yega Boneiru, di mes tin un par di hende ku konosé mi kinan. Bo ta yega komo músiko, bandanan ta kuminsá aserká bo. Sèso, i nos a subi nobenta kaba e ora ei? Nos ta den fin di ochenta i nuebe, nobenta. Oké. Korekto. Anto e ora ei mi a wòrdu aserká dor di e tempu ei papa, papa Josefa. Ku a bisa mi, Hey, nos tin intencion bailando un banda, nos mester di un bajista, bo bo ta interesa? Claro, mi gusta toca. Ma ma dal aden e ora ei nos a bai cuminsa cu orkesta i mas. E tempo ei tabata ami riba bas, Juan Angela, tremendo pianista, riba piano, Papa riba conga, James Kroon riba timbal. Den front ta tin Johnny Vlijt, Olvin Bart tabata canta plus keyboard. Riba trompet nos a tin Ronnie, Ronnie Bok, Riley Molina, anto cu Monty de Jong. Monty tabata riba e trombon. Esey ta e prome y mas, no? Esey ta e prome prome y mas. Ya, corecto. En wak cu ta tin mas hende. An, Tamara tambe tabata den front. Tamara casá di Riley tabata den front. E famoso Lucha di Amor. Lucha di Amor, Lucha di Amor. Lucha di Amor. Te cuawe, papa. Si, sigur, sigur. Lucha di Amor e tempo mi sa corda Lucha di Amor tabata den un competencia pisá cu Tico Valentin. Si, cu e pieza. E amiga ahí. Si, si, correctamente. Tempo Glenn Frans cu cu Imas tabata den e parti ey. Si mas a sali, anto einan na e festival di tumba di aña nobenta tabata e prome bia ku m'a bai komponé, m'a bai skibi letra e ori. Anto m'a skibi un tumba, m'a skibi e tumba, mi tabata skucha e tumba di Boneiru, anto mi a, e tumba ku m'a skibi tabata tin Pasobra e tempu ei bo tabata sinti un diferensia grandi entre e tumba di Kòrsou ku e tumba di Boneiru. I ami gusta papia di zona mas mihó, zona mas malu, ami ta bisa e tabata zona diferente. Anto e rima mi e komposishon ku mi a traha tabata un komposishon ku e e e sabor di Kòrsou. Ku tabata e tumba ei mi ta kòrda e tempu ei tabata dun'é su kos anto Olvin a a a kant'é, Olvin Bart. Ronnie a aregl'é, anto Olvin a sali di dos finalista si mi ntira. Mi ta kòrda Olvin a sali di dos finalista. Anto einan a kuminsá e parti di komponé tambe, di skibi vooral tumba. Vooral tumba. Si, vooral Ma tumba. bo a kuminsá ku tumba e ora? Si, mi a kuminsá ku tumba. Mi a purba moda di komponé otro piesanan tambe despues, pero bo sa e tumba ta e kos pa mi pa mi skibi. Ok, ok. Despues di esei mi a e añanan ku a sigui mi a komponé pa pa diferente hende. Mi a komponé pa Johnny Vlijt, mi a komponé pa mi ta kòrda mi a komponé pa Johnny Vlijt, mi a yei komponé pa Strongolò tambe, mi a komponé pa Semio Jacobs. Anto esun di Semio a sali Semio a sali rei tumba ku un tumba di mi na diesnuebe nobenta i ocho. Honor den su. Honor? Si, Ah, ta bo komposishon? Ta mi, ta mi komposishon. Ah, ok, ok. Anto, pero promé ku esei, Mi tabata tin un diferente tambe den tumba hubenil. Anto mi ta kòrda den e temporada ei mi a sera konosí, mi tabata toka, pasobra mi a bai toka tambe forma parti di e e banda di tumba hubenil di Francis Celestijn ku Pretenders? No, e tabata un otro, mi no sa ku nan tabata, mi ta kòrda ku nan ta yama e Pretenders, pero tabata un banda ku nan tabata harma e tempu ei pa toka tumba hubenil. Anto mi ta kòrda e tempu ei mi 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 amigu ruman Raul Piar a presentá. Ora ku el a presentá na training, nos tabata train na e club di Glen and Friends. Ora ku Raul a presentá na e training, ta kòrda ki edat Raul por tabata tin, mucha, mucha. Anto pasobra ora ku e mucha hòmber chikito ke a presentá mi di. E kai chikito aki ta bai kanta. Pasobra kon ku bai bin bo sa na Kòrsou nan tabata un tiki mas grandi pero Raul Raul si Raul Raul su estatura mes ta keme koe dus mi di kuantu aña e kai aki lo tin pero mi di ban ban tende ora mi a mira Harry Zimmerman a yega mi di hepa mi konosé Harry Zimmerman for Kòrsou Harry no ta bini si e yuki no por kanta. Si korekto. E ora ku nos a pasa e melodia mas o menos ku Harry, anto ora ei Raul mester a tuma mic. Awel, na e promé tononan ku e kompadre aki a manda, mi di e gai aki ta bai bira un artista grandi. E ta bai bira grandi. Si, si. Tico, nos wanta un rato asina aki pasobra nos tin ku bai ku un korte komersial. I nos ta keda einan mes. Bon, nos ta bek un djis, shona. Keda ku nos. Ey chikí, bo por yuda mi ku un kos aki pasobra mi ta mira kiko tin por ta aki den nan. Bo por yuda mi kiko tin para aki nan ami? Mai mi brother, kuantu bia mi bisa bo no? Bo tin un wak un bril no mi brother. Ah, bo awor sin yega tempo todo, ruman. Sí, eso. Bo tin un wak un bril. Awor si ki dia bo ta siña homber di Dios? Wak den bo cara aki. My Eye Optical. Ban tira un bista. My Eye Optical, antes Optica Antiana, ta midi wowo, midi presion di wowo, constata catarata, drecha tur tipo di bril, ta traha cu ZVK, rebaho pa AFBW y ACU. My Eye Optical, telefon 717 88 15 i shete nuebe sinku, ochenta i ocho dies sinku. Pa bo mira bon manera mai. Na My Eye Optical, einan bo mester ta. Magic Grill, sinti e diferencia cerca nos. Grill al carbon, cu e miyon grill aki na Boneiru. Un lugar familiar cerca nos bo por come y disfruta den famia. Nos tin area priva pa fiesta disponibel. Habri di djarason pa djadumingu for di cuator djatardi. Y tambe cu nos Kids Corner cu bouncer y pool. Tur esaki na Magic Grill na Tera Corá. Magic Grill, 785 9802. Sinti e diferencia! Plataforma Farandulero TV, un programa carga cu entrevista y farandula, cu cobertura di tur nos islanan, presenta pa Sadik Laber. Tur djadomingo anochi, mitad di dies cu repeticion, djaweps dies pa nuebe, sente aki na Nos TV, bo canal netamente Boneriano. Plataforma Farandulero TV, presenta pa Sadik Laber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental, emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente. alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitar di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta! Televidente, bon bini den e di dos parti di Dale Clave. Awe nochi nos ta papiando cu Tico Wanga cu un biografia impresionante. Nos ta wak kon leu nos ta yega awe paso tin hopi ku konta. Prome ke esei, nos ke mustra bo algu nobo ku nos hende nan di My Eye Optical tin pa nos aki. My Eye Optical den Kaya Grandi ei. Anto nos ta laga nos mustra bo esaki. Nos por ta esaki un banda asina aki. Permiti mi kita esaki un rato asina aki. Esaki tambe ta My Eye Optical. Hopi hende gusta e bril aki, ròl. Esaki ta na momento ku bo kumpra un bril, lo bo ta haña esaki aserka. Bo tin un bril di bista, anto bo por pega esaki, bo por hasi asina aki, ya, òf bo por kit'é tambe kompleto. Bo por kit'é. Lo bo ta esaki acerca na cada compra di un bril na My Eye Optical. A mi mustra bo un otro model cu nos tin aki. Otro model cu nos tin. Mustra bo cu esaki. Ah. My Eye Optical den Kaya Grandi. Pasa cerca nan. Busca bo bril. Esaki tambe, wak aki. Kita esaki asina aki wak. Di bo bril di bista bo ta djis pega esaki asina aki na dje bo tin bo bril di sol. My Eye Optical den Kaya Grandi pasa serka nan pa bo kuminsá ku bo bril anto bo bril di solo mesora tambe aki. Tico, nos a keda na Raul Piar, ahinan nos ta. Konta nos. Einan nos ta. Si, e tempu ei Raul a sali rei tumba hubenil, tumba di di pica piedra. Tremendo tumba. Yabadabadu, tremendo. Anto despues di esei mi mi tabata gusta, mi a gusta e parti di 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 traha ku e muchanan. Dikon? Mi ta kere ku abo tambe sa, ora bo traha ku un mucha, bo ta bisa e mucha, ok, awoki nos ta ban links, despues nos ta bai rèks, despues nos ta bin links bèk. Hende grandi ta bisa bo, no, pero eigenlik mi ta ke bai aya banda promé, pero mucha, mucha, dus pa un par di aña mas mi a toka ku ku e banda ei. Entretanto, mi a wòrdu aserká tambe pa mi bai forma parti di e kor hubenil di Rincon. Ma bai toka, ei den mi a bai toka piano atrobe. Mi a toka bas den e banda di kiko, mi a bai toka piano den e grupo ei. Anto einan mi a sera konosí ku e artistanan grandi awe, Dwight Leoneta, Tico Balentin, mi a sera konosí ku. Bo toka piano di San Luis Bertran. Ku a bira despues San Luis Bertran. E tabata e tempu ei Kor Hubenil di Rincon. Mi ta kere ta asina e nomber tabata ta. Si, pero e te mesun kor ei a sigui, anto Serrel, Serrel mi akto primu tambe riba bas. Anto mi ta kòrda Dwight ta chikito asina aki den mi banda. Mi tabata bira kara wak e tin bia pasobra bo mester sa e ta chikito, el tokando keyboard, e ku Tico Valentin ta toka keyboard, no mi ta toka piano. Anto atrobe bo ta rekonosé talento. Bo ta rekonosé talento. E mucha hòmber ku no e solamente, Tico Valentin tambe. Un oido tremendo. Gainan aki for di chikí, m'a mira nan tambe, mi di e gainan aki tambe bira grandi, si nan sigui ku mesun smaak i dicho hecho, bo ta mira resultado awe. Di lo kual ku ta ku nan a bira. Esei ta konta pa Raúl tambe. Ta músikonan grandi ku ta logrando diferente éksito. Sigur, sigur. Tico, promé ku nos sigui. B'a kuminsá na aña, aña 90 b'a kuminsá ku Imas, toch? Sí, korekto. Na, mi ke meen na Festival di Tumba tambe, toch? Sí, korektamente. E banda a kuminsá asina, nos tabata toka. Anto, na aña 90, b'a hasi promé komposishon, bo bisa mi? Korektamente. Ku Imas. Korektamente. Esei tambe mi promé komposishon ku Imas. Korektamente. Laga nos bai rebibá un ratu, asina ku pasó. Nos tin un grabashon di 92. Korektamente. 92, nos tin un grabashon di tempu orkesta Imas, huntu ku Johnny Vlijt, b'a komponé un tumba di hula hoop. Korektamente. Esei tabata Johnny. Ban wak, ban wak esei. 92. Konta nos di e eksperensia e aña. Pasobra segun mi aña Eddie Malan tambe a sali ku bosnan, no? Korektamente. Hopi mas. Korektamente. Tempu ei Eddie Melan a kanta un piesa Duna espasio, hala p'e pasa. El a kanta e tumba ei, Eddie a kanta huntu ku nos, anto mi ta kòrda e dia ei Eddie no a traini hopi, pero e eksperensia ku e meneer aki tabata tin, yega ultimo ora Eddie meta bisa bo tende ki mamo nan tin ku sona tal i tal manera ku kon ei e ta bai, Eddie ta bai. Pues Eddie a gana, anto mi ta kòrda e tempu ei ora ku nos a nos a gana ku Eddie. E tempu ei bo ta toka den un ta tin e trailernan bunita ku tin awendia ta den manera un baki di un truck bo ta pone solo solo ta bati bo Sí ho. Un tabata tin ègt un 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 trailer na modo di bisa ku bo ta bisa Pero oke. pero kon ta ta ki ambiente e tempu ei Tico? Tremendo tremendo mara e mara e tempunan ei di festival di tumba i i i bo bo por mira riba videonan ku tin dje añanan ei Stadion di playa, stadion di playa yen yen di hende, anto esaki tabata e parti pret di e kos. Banda, e banda pariba den den of si, banda pariba den stadion tabata e banda di playa, anto e banda pabou di den stadion tabata e banda di Rincon. Ora ku tin un banda di Rincon ta toka, tur hende di playa ta kai sinta. Ora banda di asina, tur e kos di ta tin, pero bo sa un kompetensia sano. Sano. Anto bo sa e tempu ei tambe mi a toka ku ku Lando Shingashu, ke en pas deskanse, amigu ruman tambe, tremendo maestro ku mi a siña masha hopi di dje. Riba bas mi a siña sierto kosnan di Lando ku. Te awe mi ta hopi gradesido ku mi por a siña e kosnan ei serka Lando. Tico, ku e eksperensia ku bo tin di hopi aña, festival di tumba ku eseinan, kiko bo ta kere, pasobra e tempu ei ku tur e ambiente ku tabata tin ei, ku bo a papia di aki banda nan playa, aya banda nan Rincon, anto Kiko ta pasando awor? Kiko nos ta bayendo? Ami ta, ami ta sinti ku nos ta bayendo atras, digo. Kiko bo ta kere tin ku hasi? Bo sa Giovanni, mi ta kere, i manera ma, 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 ma yegi bisa diferente bia, bo tabata verwa, bo ta verwagt si den añanan nobenta nos tabata yena stadionnan ku, ku nos bandanan, diferente banda, Imas, Glenn and Friends, Drama Musical, Tabata yena stadion tantu di Playa komo di Rincon, hopi hende i no solamente e festival di tumba riba su mes, e tur e preparashon rondó di dje. Mi ta kòrda ku tempunan di festival di tumba ta henter un happening tabata tin na Rincon na training di Glenn and Friends, na training di drama musikal di nos tambe di Imas. Anto mi ta kere ku mester Mester bai back to basics, ta musico, ta compositor, ta areglista. Ta nan ta e festival. Ta nan ta e festival. Mi mi por comprende si cu semper e festival di tumba a sirbi como mane un sponsor pa carnaval, paso ta e evento di di carnaval relaciona cu carnaval cu tin mas entrada. Pero di otro banda mi ta kere si cu e musico, awor aki sinceramente mi no sa con e cosnan ta, pero e musico mester wordo trata un tiki mas miho. Un tiki mas miho. Bo ta kere cu e ta sintana toch na e organisacion di e evento bo ta kere cu mester nan, mi ta kere, manera bo ta bisa e trato tambe ta un rol. Si. E trato ta un rol. Si, e idea no ta Pa bo bai un festival di tumba, anto abo komo doño di banda ta keda ku debe. Pasobra, laga nos ta sinsero, bo tin bo gastunan ku festival di tumba. Bo tin ku bai wak uniform pa bo musikonan. Tin bia bo tin ku buska musiko djafó pa reforsá. Bo tin ku buska, bo tin ku reforsá ku bo musikonan akinan mes. I ya kada ken ta hinka nan tempu liber aden i ta verwagt ku, ey, bo sa, ta tin un temporada ku nos ta hasi hopi ko por nada na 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 Bonaire aki, pero No, ku pero ta un amor. di kosnan digo ku ta tuma hopi pero hopi tempu, Claro ku si, simannan largu, claro ku si. di train tur dia. Si, Trein tin bia tin mardugá. So mester warda músiko ku a toka ku e banda ya pa bini kinan. Bo ta kuminsá trei un ora di mardugá tin bia rumannan. Korekto, korekto. Sigur, sigur ku si. Anto mi mi ta kere e organisashonnan, mi tin ku bisa último tempu organisashonnan ta hasiendo nan máksimo esfuerso si. Pero tin un daño ergens a wòrdu hasí ku e kos ei a kai den otro. Mi ta kòrda tabata tin un bia un festival di tumba. Si mi no tin era ku nos a kai te tres tumba riba e anochi ei. Mi no ta kòrda sigur, masha tiki tumba, tabatin ménos ku sinku tumba ku a wòrdu toká e anochi ei. A inskribí djes piku, tiki tiki nan a keda kai afó. Anto e kos ei ta hopi lamentabel, pasobra nos no tabata einan, nos tabata tin tantu, nos tabata tin asta tempu ku ku Semi a sali rei tumba ke tumba ku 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 ama komponé, nos tabata tin dos anochi. Te aña ta tin dos anochi? Korektamente, tabata tin dos anochi, anto mi ta bisa, wak, mi no mi mi no gusta kompará, bo no por kompará, por ehèmpel e festival di tumba laga nos ta masha masha sinsero ku otro festival di tumba ku ta ku ta skor mas altu e festival di tumba di Kòrsou. Mi no ta bisa ku nos tin ku krese yega einan, pero wak ora bo trata e músiko bon, e kalidat tambe ta drecha. Tur hende ke kompetí mas tantu ku otro. Sigur. Si dado momentu mi tin ku bai un festival di tumba i mi sa ku ora ku mi tin ku risibí bèk, mi ta hinka, laga nos kompar'é, mi ta hinka dies dòler den den pa ami bai partisipá, anto ora ku mi haña un premio òf algu mi ta haña tres dòler, anto e sobrá shete dòler ami tin ku wak kon mi kon mi ta hañ'é bèk, bo ta bai pensa dos bia ku ey bai hasi e kos aki òf no hasié, abo komo areglista mi bo ta pèrdè bo tempu, tin bia bo abo sa tin hopi areglo, dado momento bo ta bo tempu ta bai bo tin ku kobra. Ora bo bai kobra, e e ruman, bo tin ku dal, bo ta bai dal un preis aki, pero hopi bia un hende no ta mira e esfuerso ku e músiko ta hasi pa bo logra pa e banda ei presentá algu. Asina mes tin ku nos ta basha awa den biña hopi bia. Sigur ku si. Nos ta basha awa den biña. Sigur ku si. Pa e kos bai tòg. Korekto. Mi tin eksperensia e aña aki tur hende tabata na kareda tiko. Si. Mi tin eksperensia di aña aki tambe. Tur aña di nobo nos ta purba na yuda, pero manera bo ta bisa. E trato mester ta mas miyon. Korekto. Pa bo ta sinti bo tòg miyon. Pasobra wak, no ta tur hende ta pensa meskos. Wak, ami abo ta yuda, pero no ta tur hende ta mira Sí, sí, asina. korekto. Tur hende ta mira e sèk e sèn, that's it. Sí. Paga mi pa mi hasi mi trabou, I un that's it. kos hopi, hopi importante, un kos hopi, hopi importante mi ta kere, so hopi bia nos no tin ku wak den direkshon di e organisashonnan so. Nos tin ku wak e pueblo di Boneiru tambe ku tin ku apoyá e eventonan. I no solamente pueblo, e pueblo, medionan di di komunikashon. Toka tumba na televishon, toka tumba na radio, pa e hendenan sinti e vibe ei. Meskos ku awor aki, por ehèmpel, nos tin dia di Rincon na kaminda, ta ta kosnan krioyo ta keda toka, bo sa, bo ta drenta den e vibe. Anto, i nos mes komo músiko tambe, Ora ku e públiko disidí ku nan ke, ey, nos ke, nos, nos ke kontribuí, organisashonnan ke bai, nos tambe tin ku zòrg di trese un bon produkto sí. I no subi kon ku parakeda Korekto. bin trese kosnan ku bo ta puntra bo mes, ma bon, e hòmbernan aki ensayá, bo sa, bo sa bon bon kimi ke men dus. Kiko, nos ta yegando final, pero e promé ku nos, pasobra ku nos tin ku bini Paso ainda tin falta mas cos. Falta mas cos, falta mas cos. Tin one time, bo tin magic Sí, sí, song, correctamente. bo tin, sa cuanto cos mas. Sí, sí, tin un par di cos mas. Nos ta, nos ta, mi ta cla cuba ainda, papa. Bo. Ok, prome cu esaki, e pregunta primordial, bo ta kere ta toch bale la pena pa nos sigui pusha e asunto di tumba den e festival, den e temporada aki, dicon nos no ta Ami sa bo bisa esaki, dikon nos no ta pensa riba loke ku ta di nos, ku ta e krioyo mes? Ki bo ta pensa, Tico? Mi ta kòrda, esei esei ta bin den e di dos parti, den e part two. Mi a mi a mi ta kòrda un bia m'a eksperensiá ku Tutti Frutti, e tempu ei mi a mi tabata tokando e trombon. Anto a tabata tin un show di Tutti Frutti, nan a cumpri un cierto cantidad di aña. Kaminda nos a hinka bras den e piesanan. E ta zona, e ta zona. Anto mi ta kere tur kos ta kos di purba. Papacito, Fuyan Boys a gana tres bia segun mi. Korektamente. Ku bras. Purb'é, purb'é. Awor e gruponan ei tin nan fanátikonan anto. Korektamente. Hopi fanátiko. Korektamente. Bo ta yena e lugá ei. Korektamente. Mi ta kere, bo sa, i, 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 Purb'é, purb'é, wak, wak kon e ta bai. No, mi ta kere ku ta tin un bia kaba ku tempu ku ta tin asombo si mi ntera. Nan a purb'é, pero mi no sa kiko por ta no a pone ku el a logra. Pero atrobe purb'é, m'a yigi tende tambe tin tin sugerensianan ta bini pa pa tene e festival den un otro temporada of tene carnaval tambe den un otro temporada pa bo duna oportunidad na e otro islanan mescos cu awor aki cu ora cu tin un festival di tumba na Corsou avionnan ta bay yen abou ora tin carnaval avionnan ta bay yen abou por ta atrobe e cos aki ta cos di purba cu dado momento bo ta bo ta bo ta purba wak por ta cu un otro fecha cu E por logra. Bo no por sa nunca. E por bay bon, e por bay malo, pero si bo no purb'é, bo no, bo, bo no sa. Ta diferente sugerencia tin pa e cos bira mas mihó. Bo tin e gruponan cu ta popular, JC and Friends, Fuyan, hopi di nan. Laga nan toca e tumba na nan sistema crioyo, bo ta hinca un timbal, bo ta bota un bras. Bo ta, bo ta, bo ta. Bo ta usa bo, bo barí normal, of no? Bo ta toca algo diferente. Algo diferente. Anto. Cu e topico di carnaval. Bo ta wak kico ta haci. Bo ta wak kico ta haci, pasobra musica ta, musica ta, dus bo por purbe. Mi ta yama hopi danki. Nos ta pendiente pa di dos parti, pasobra cu tin hopi mas di combersa. Hopi danki Tico, mi no ta bay puntra bo kico ta bo plannan pa futuro, hopi nos ta lag'e pa den otro parti. Bai di dos parti, bai di dos parti. Laga nos bisa te otro un bia pa nos di dos parti cu Tico Wanga, que sigue los éxitos. Danki, di bo tambe, danki, danki. Te otro siman cu Dios ke.